Мшыбзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Уажәтәи ҳасас Ҭырқәтәыла диит, дааӡеит. Аҭаацәа бзиа дрылҵит, дызланагалазгьы убасҵәҟьа. Атәым ҳәынҭқарраҟны инхо аԥсуа ԥҳәыс лхәыцшьа зеиԥшроузеи? Илнырма атәым культура, аҵас, ақьабз? Мамзаргьы еиқәырханы илымоума аԥсуа цәаҩеи аҟазшьеи? Шәааи, ҳаибадырып, ҳагьеицәажәап гәаартыла. Иахьа дсасны даҳҭоуп Сема Кәаӡԥҳа Маршьан. Сема, бзиала шәаабеит. Бзиа ббеит. Астудиаҿы шәбара даара ҳаигәырӷьоит. Саргьы усоуп, Гәыла. Сема, шәара шәыԥҳа Аԥсны дынхоит, лбара ҳәа шәааит арахь мышқәак. Аиеи, лассы сызааӡом, нас, уи амоуҭақәа збон ахәыҷқәа егьи, уи лара ианылҭаху, санлыгхалакгьы, баа ианылҳәалакгьы, сылзаауеит. Шәыԥҳагьы ааигәа ҳдырраҭара далахәын, лара дархитекторуп, Шебнем Маршьан-ԥҳа. Ҭырқәтәылагьы аус луан, Италиагьы аус луан, аха нас Аԥсныҟа даан, ара даанхеит, ара аусура далагеит. Раԥхьа шәеицааит 2013 шықәса рзы. Шәыԥҳа Аԥсны анылба, лгәы азцеит, ара даанхеит. Абра нхара саангылоит анылҳәа, иахышәҳәааи? Саргьы сыхәыҷқәа ахҩыкгьы, сымаҳәгьы, ихәыҷқәагьы зегьы ҳаицны ҳааит. Ҳахьааз ҳаԥсадгьыл Аԥсны ҳәа. Убри ҳгәыблыра иадлаз, шаҟа шықәса раахыс ҳаиҳабацәа ирҳәо Аԥсны ҳаԥсадгьыл, Аԥсны ҳаԥсадгьыл ҳаннықәгыла нахыс ҳгәы иаанагаз ала, абра даар, убри агәыблырала даара акы ҟалҵар лҭаххеит. Саргьы мамоу сымҳәаӡеит, лара лҭаацәа амзаргьы сыуаажәлара срықәгәыӷны, аӡәы иакәӡам, ҩыџьа иакәӡам. Абри дыԥҳәызбоуп, абра дааиуа ҟаларыма ҳәа сымхәыцӡеит, бзиоуп ҳҳәеит зегьы. Абрагьы ҳаара ҳацарагьы ҟалап, ҳгәыблыра адуп, зегьы бзиоуп ҳҳәан, ус мамоу ҳамҳәаӡеит, зегьы ҭаацәан ала бзиоуп ҳҳәеит, ларгьы лгәы азыбылуан. Лҭаацәа ыҟамзаргьы Аԥсны сыуаажәлар срықәгәыӷит шәҳәеит. Аиеи, ҳара ақыҭа ҳазегьы ԥсуа мацараны, ахьча, ауасахьчеи ажәахьчеи рыда уаҳа ҭырқәа даҳаламкәа, ашә аркра ацаԥха мамоу, ҳашәқәа ртәы. Убыс шәеиланхон, шәыгәра еибаганы. Убас ҳаилаҳацәгьа, ҳабзиа, ус ҳахьхьоу, аӡәы ҳаицәшәо, ус акы ҳамбаӡеит. Сара убри данаасышьҭуазгьы, убри агәала даасышьҭит. Ашьа дылымоуп, дааирыхып, ахьшьа дылымоуп, мамоу. Сыуаажәлара, сызлыҵыз, сабдуцәа злыҵыз аԥсуара. Дрыхьчап шәҳәеит. Дрыхьчап сҳәеит. Убас макьанагьы сгәы убас иҟоуп, зегьы срықәгәыӷуеит. Шәара шәхаҭагьы Аԥсны шәмааӡацызт, аха даара шәблыла шәазыҟан шәыԥсадгьыл. Сара сан аӡӡеи абра дааӡан, 8 лхыҵуа днеин, убри лакәҵас, абри зегь лакәҵас, Аԥсны, лхгьы лыԥсгьы абра иаҟан рыцҳа. Санааи, убри зехьынџьара убри лылақәа рыла сыԥшит, лгәыблыра. Аԥсны, Аԥсны, Сохум, Баҭум, Очамчыра, санхәыҷыз схы абри адынахьшьны ирҳәон, абни абас акәын, егьыс акәын, убри илҳәо зегьы, лара лмоуҭагьы усоуп, са сеиԥш дыҟоуп уигьы. Уигьы лакәҵас илалҳәон, убри лан дҭырқәоуп, аха убригьы убас агәыблыра зегьы иҳамоуп. Ара азыҳәан згәы мбылуа уа ԥсуак даҟаны сыздырам, даҟазаргьы дмаҷҩызаргьы ҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Шәанаӡӡеи лыӡбахә шәҳәеит, 8 шықәса лхыҵуан, арантәи уахь данықәнагалаз шәҳәеит, илыжәлаз? Дмаршьан. Дмаршьан-ԥҳазма шәанаӡӡеигьы? Маршьан. Саб Дкәаӡбан Фаик Беи, уи данахьӡоз, уа аибашьра ыҟамзи, аибашьраҟны далан. Аибашьра даналҵгьы сара саб, иаб иашьцәа егьи аибашьразы даара аҳәынҭқар ицхраан егьин ус иаҟан. Аибашьра анынҵәа, ари шәаҳацхрааит, ишәҭаху закәзаалакгьы адгьыл, ани, ари шәаҳҭап, иҳәеит аҳәынҭқар. Сара саб, сабду иашьа даара дуаҩ ҟәышын, ддырын, сабду дыԥсхьан, уи иҳәеит, ҳара адгьыл ду ҳамоуп, егьи агьҳагӡам. Иаԥхьан иҳалоу абри иоуп, иҳәеит саб изы, убри уск ишьҭа, абри аибашьра далҵын дааит, иҳәеит. Нас саб аус ирҭан, аӷба мҩа ҟарымҵози, ҿыц аибашьра иалҵит. Ҭырқәтәыла Балықьесир ҳәа иахьаҟоу, уа амҩа ахьаҟарҵо усҟан еиуеиԥш азадын ажьны иагьинагәӡам, ҭырӷәӷәала анышә шьҭыхны ижьаны, акрыҩцәа дырхагыланы, Убри шаҟа шықәса убра аӷба мҩа дирҟаҵеит. Уа дырхагылан. Деиҳабын. Деиҳабын, дырхагылан. Сара издыруеит, хԥа-ԥшьба қыҭа рҿын афермақәа иман. Аиеи, ахш, ашә, ахәша ахьаҟарҵо, ақыҭақәа рыхшқәа еизганы ашә ахәша ахьаҟарҵо, убас хыџьара ақыҭақәа рҟны иман. Уи дирҟаҵон ақалақь ахьынгьы. Аҩнқәа иман, аусурҭа иман, аха иара ақыҭа раҟны иҩны, идны, иҭаацәа зегьы ус ҳаан. Ажәакала, крызкыз уаҩын. Шәара шәан илыжәлаз? Гьечҳауп сан. Гьечԥҳан. Аиеи. Са саб иан Барас. Барас. Арантә инеиз. Саб иани иаби арантә инеиз. Шәаб, ишышәҳәаз еиԥш, Фаик Кәаӡба унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз хаҵан. Аԥсуа ҵасқәа ныҟәигон. Акрырҿаҵара, акрыфара, иҩнаҟны иааиуа, инеиуа, имала акрифаӡомызт, уи иара итәарҭа хазын, ҵаҟа акрурҭа аҟны, иара хыхь иҩызцәа аауа, исасцәа аауа, ус бзиа ибон ус, асас, ацәас. Асасдкыларагьы. Уи дмаар, нас шәцаны изҿысшәҭагьы, изҿысшәҭа ҳәа ҳаишьҭуан. Асас дмааиргьы иара дааигон. Аиеи, амҩа анеисуагьы изҿиҭуан уи. Шәан зегь рымаҵ луазма? Аиеи. Уи арахә аҟоуп, ажәа аҟоуп, ахьара аҟоуп, ахәы аҵара аҟоуп, аҩны ирацәоуп, ахьча даҟоуп, акрызуа даҟоуп, урҭ крыфара аҟоуп, уи лхы шԥаналго, бара идыр. Шәани шәаби реизыҟазаашьа шԥаҟаз, ишәгәалашәои, шәара шәаныхәыҷыз, шәҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа шԥаҟаз? Ҳабзианы ус, досу сара саб иаанда уи ус акы уҳәо, акы уҳәо, уи дымцәҳаӡакәа, дымқьӡакәа ҳара ҳазегьы амҩа ҳақәиҵон уи. Досу иара иус идыруан, досу иара иҟаиҵаша идыруан. Атәашьа, агылашьа, ацәажәашьа, аиҳабы, аиҵбы, нас пату рықәҵаны, аныҟәашьа ус иҳарымҳәо, иҳарымҳәо. Ҳара аҩны аҟынгьы абри саб, аҳәара ԥхашьаразаргьы, ашьмахьы дцан дааргьы ҳгылон. Ҳаихаҵгылон. Аиҳабы, аиҵбы, агәыла, азла, уи зегьы пату рықәҵаны, ус умаџьананы уныҟәауагьы уа ус мамоу. Қыҭа зегьы ус акәын ишыҟаз. Ҳамацара ҳакәӡам. Амҩа ани иуԥылаз аӡәгьы пату иқәуҵон, уи иаԥхьа уеисӡом, уи аизара аҟынгьы досу иара дахьгылоу, дахьтәоу аиҳабы, аиҵбы пату иқәуҵон. Ҳара ақыҭа ҳаԥсуаны мацара ҳахьахьӡаз азы изегьы сара абра иацкьыс еиҳаны ус аԥсуара ныҟәаҳгоноуп сгәы шыҟоу. Уи шәара шәанқәыԥшыз, уажәтәи аҿар ус иҟоума? Мамоу. Ихәыҷ-хәыҷы ани акалак ахь ирацәаны ацара анаҟала, аха ашьаҭаҟны ашәара аԥхашьара хәыҷык иаҟазаргьы, усҟан еиԥшҵәҟьа, уи усҟан аҭацацәа иҟарҵоз, усҟан аҳәсахәыҷқәа иҟарҵоз, мамоу. Акыр урҭ аҟны ҳаус рацәан, ани га, аӡы аага, аԥша аага, ахәы аҵа, иҩызцәа ахьтәоу, ачаи га, акаҳуа га, урҭқәа ус ҳаиԥхныҩуа ус акәын ҳашыҟаз. Аха ашәара, аԥхашьара иакәым, аҳәара иакәым, аура урҭқәа рзы ҳан ҳалшьуан уи. Уи. Аԥсны аӡбахә рҳәозу шәҭаацәа? О, ирымҳәакәа, ирымҳәакәа. Уи ала мацара. Ҳара, сара Абхазиа аибашьра ашьҭахь саҳаит. Сара сылымҳа аҟны есқьынагьы иаҟоу Аԥсны, ҳаԥсадгьыл, Аԥсны, ҳаԥсадгьыл, Аԥсны, ҳаԥсадгьыл, убас ҳадухеит. Ирҳәоз? Ишыԥшӡаз, ишыбзиаз, ишаҟаз, убри акәын ирҳәоз. Ус, нас, ҳнеиндаз зны, иаҳбаандаз знык рҳәозу? Ирымҳәакәа. Изегьы сара саб даарцгьы иақәикызаарын изны даармышьҭӡеит, длармышьҭӡеит. Аурыс иаҟанаӡа дцеит, аха арахь дызымлеиӡеит. Сара исҭахуп ишәгәалашәыршәар, аҭаацәара шәшалалаз, шәара шәыԥшәма дмаршьанын. Аиеи. Убри шәеиқәшәара, шәеибабара шԥаҟалеи? Ус машәыршәа шәеибабаны, нас шәыгәқәа еизцоу? Мамоу, мамоу, мамоу. Ишԥаҟалеи? Сара саб аԥхьа иааигаз, санаӡа изысҳәо Маршьан-иԥҳа. Сара санаӡа илашьа иԥа иоуп Амаршьан. Аҳа, лара лакәхап шәеибазырдырыз. Уи нас даауан, дцон, егьиуан, аха ус егьа ҳабжьаны егьины, ус егьыҟаӡам, уи хәыҷыкгьы сицәшәон, ус ак сҳәо, са схәыҷын, иара реиҳа днаӡаны даҟан, иаргьы абас даҟан, уи ус сихәаԥшуа, ус ак сҳәогьы ус сыҟаӡамызт, уи аҭаацәа ирҭаххан, ус иҟалеит. Иара иани иаби цәгьа ирҭаххан, иаауа ицо, са санаӡӡеигьы лҭаххан, ус ала. Сара сԥҳәызба бзиамгьы санаӡӡеи бзиа, ус сҳәоит сара. Шәылгәаԥхан, шәыԥшәма Нури Маршьан. Аиеи. Акыр дшәеиҳабын. 15. 10, 15. 15-ҟа шықәса. Иара зҟазшьа ӷәӷәаз, зажәа жәаз хаҵан, мыцхәы имцәажәоз. Аиеи, абас. Аха ус даҟан, аха ус деиуа, дычҳауа, ажәа бааԥс иҳәо, ани иҳәо ихәыҷқәа ракәзаат, аха ииҳәоз акы заҵәык ауп, бара иҟабымҵар бам, уабаҟоу, убасоуп. Ну, Маршьанын. Аиеи. Дҭауадын. Аиеи. Анкьа Ҭырқәтәыла инхоз аԥсуаа дара аԥсуаа ирыццон, аҭаацәара ианалалоз атәым милаҭ рыларгалар рҭахӡамызт, ирыланагаларгьы. Аиеи. Ма абазақәа рхылҵшьҭрақәа. Убас иауп. Аха уажәы хәыҷык иаҳа аҽак аҭагылазаашьа аҽаԥсахзар ҟалап. Аиеи, хәыҷык реиҳа иҽаԥсахит, аха усҟан ус акәын. Шәыԥшәма аҭоурых дазҿлымҳан иахьынӡаздыруа ала, аҵара змаз уаҩын. Аиеи. Аҭоурыхгьы ҭиҵаауан. Ҭиҵаауан. Ус занааҭла иара амоден ыҵызхуаз убри дреиҳабызма? Иҵызхаз акрызуа, ирфашьа, иржәашьа, ирыгу, рыҩныҟа иргаша, ахәаахәҭра, ани егьи ирыгу уа дырхагылан, уи иаархәаз, ирҭиз, ирымҩуа, ианырымҵуа, убарҭқәа, аахәара, аҭира, убарҭ зегьы убри аиҵон. Есқьышьеҳир шәынхон, пату ҳаҭыргьы иқәын. Аиеи, аиеи, цәгьа бзиа дырбон. Сара уи са сқыҭараан сҭацахеит, ус ҳара аԥхашьара ҳаман, алеишәа ҳаман. Сара сыԥшәма амӡырха данықәгыло, са сықәгылаӡомызт. Убыс шәхы ныҟәыжәгон. Аиеи. Саб Хәында ҩышықәса роума рыбжьо, ҩышықәса, хышықәса рыбзоуп, симацәажәаӡакәа дыԥсит. Уа ус алеишәа. Са сымацара акәӡам. Шьҭа уи ара иаҟаӡам, аха ашьҭа иаҟоу ахәыҷы, аԥхашьара хәыҷык нхар, убри иҳазыразуп уажәшьҭа. Хымԥада. Шәара шәԥсылманцәаӡам зишьҭрала, қьырсиантә амшаԥ азгәашәҭозма? Уи саб ииҳәоз ала, абра ҳанаҟаз ҳаурысын ҳәоуп шиҳәо. Ҳаурысын зиҳәо, ахристианын ҳәоуп шиҳәо. Саб ус иҳәон зны-зынла, уи исаҳахьеит. Усҟан амшаԥныҳәагьы азгәашәҭон. Аиеи. Акәтаӷьқәа шәны, егьин. Акәтаӷь шәны, ани, аԥхын, ааԥын уанықәло ауӡо, ҳанацәа акәтаӷь шәны, нас ас, аинҟьара. Еинҟьаны, ахәыбзиақәа ҟаҵаны, нас ҳцаны, ахәыҷқәа ҳахәмаруа, ҳаччо, ус иҟаҳҵон. Уи шәаб иҩнаҭаҿын? Аиеи. Ҳаб иҩнаҭа. Уи даара аинтерес аҵоуп. Маршьанаа, нас, ишысҳәаз еиԥш, ҭауад-шьҭрақәоуп, Дал Ҵабал иҭыҵыз иреиуоуп. Ҵабалаа ҳәоуп. Ҵабалаа. Иара иҟынтә ишәаҳахьеи, ижәдыруеи убрахь ишықәнагалаз? Иара уи цәгьа дашьҭан, иҩит абри дара рышьҭа Хьырԥс ихәыҷқәагьы, иара убри дҵаауа, дыԥшаауа, хәыҷык еидикылан ус ауп. Уи иаб Маршьанаа зегьы дрыцнамкәа хазы днеины усоуп ишсаҳаз, са санаӡӡеигьы усоуп ишҳалҳәаз. Уи дхәыҷны агара даны иара ихәыҷы ара, иара даԥсуаны, иԥҳәыс дгәырџьны, ҭаацәак рааны рхәыҷы агара даны дныжьны, иԥҳәыси иареи Маршьанаа ишьҭаны рҳәо, дыбналаны убри Ҭырқәтәыла днеит ҳәоуп аӡбахә шырҳәо. Маршьанаа зишьҭаз? Ирыбжьаз ҳәаны акгьы сзымдыр, аха инеишьа убас ала, Маршьанаа уи изишьҭаз, уи исзеилымкааит, аха ус ала дышнеиз ауп ишырҳәо. Амаршьанқәа дырцәыбналан. Аиеи, ус рҳәеит. Дырцәыбнала даҳҳәан, уи Маршьанаа рҳәеит, аха игәаӷьыз рымази, аиҵази, иԥҳәысгьы Барчан. Барчан ԥҳа. Аиеи, ԥҳауп рҳәоит, убарҭгьы сҵааит, срышьҭалеит, аха издыруа шьоукы ыҟазар. Избаргьы сҭахуп, зегьы агьачаагьы збар сҭахуп, Кәаӡаагьы збар сҭахуп. Ара Аԥсны. Цыбаагьы збар, зегьы Барчангьы дызбар сҭахуп, аха. Нас аӡәгьы дшәықәымшәаӡаци макьана? Зегьы, абри избалаагьы быжәлоузеи ҳәа сҵаауеит. Абас са санду лыжәлагьы абра џьара даҟазар ҳәа сҵаауеит. макьана уаҩы сиқәымшәац. Сара агәаанагара сымоуп шәеиқәшәоит ҳәа. Абри ҳдырраҭара ианахәаԥшлак ашьҭахь шәеиқәшәароуп, хымԥада. Изегьы аауеит абыржәы. Иаароуп, хымԥада. Кәаӡаа аамысҭақәоуп шьҭрала. Аиеи. Аамысҭақәоуп. Ҳара Ескишеҳир аамысҭаноуп, ус иаадыруан ҳара аҭаацәа. Нас Кәаӡаа аамысҭацәоуп, амаршьанқәа шәрыланагалеит, урҭ ҭауадцәоуп, хәыҷык шәазыгәдуӡамзи убри, шәара нас амаршьанқәа шәахьрыланагалаз? Мамоу. Саб абыжьк дагдырдыруа даара ус дуаҩны даан. Сара уи иаамышьҭахь акрацәасшьо егьаҟаӡам. Сара уи сиԥҳауп, уи ароуп. Ихазыноуп. Аиеи. Сара Маршьанаагьы расҳәоит уи. Сара саб Маршьанаагьы раԥхьа дгыланы сҳәан, ааит ибҳәо закәызеи. Ус дуаҩын. Маршьанаа уи ргәамԥхаӡеит. Уаҳа акгьы сыгӡам. Маршьанрагьы сыгӡам сара. Даамсҭамзаргьы сара саб ила сыгәы ҭынчуп, уи азыҳәа акгьы сыгны сыҟаӡам, уи иагу акы ацсҵандаз ҳәа ус схәыцуа сыҟаӡам. Ауаҩреи ахаҵареи зегь раԥхьа игылоуп. Аи, ауаҩшьа. Шәаб нцәахәык еиԥш шәихәаԥшуан. Аи. Аԥсуарагьы идыруан, даԥхьан, даарагьы адыррагьы иман. Уи иаԥхьара данаԥхьоз, уи абҩа даҟазар, ҳамҭак кыр ихыҵуаны дааиган сан са сықәра, нас хәыҷык иара даҩын усҟан, абҩа даҟазар ихыҵуа, 115 шықәса ихыҵуа даҟалозаарын. Усҟан Османлыџьа даԥхьан даҟан. Есқьынагьы даԥхьон, есымша ари аҵара иман. Аҵара иман. Ескишеҳир иаҟоу ауаҩ дуқәа иахагылоу, ар ирхагылоу, убарҭ зегьы сниазаауан, креицырфон, креицырзуан, ус акәын ишыҟаз. Уа Маршьанаа еибабоу? Аиеи. Аижәлантәқәа Маршьанаа рыдагьы? Аиеи, аиеи, аиеи. Сара ҩы, сыԥҳа аиҳабы Маршьанаа ахәыҷқәа, аҿақәагьы, аиҳабацәа зегьы еидылкылан, нас крыфара рызҿылҭын, саргьы саауп. Нас аиҳабацәа ҳрылацәажәаныгьы, са сҭаацәагьы, сара хәыҷык ицәгьа сҳәоит, аха сҳәеит. Иара дымчын, аха уи еиԥшгьы уаҩ дшәылаӡам. Адыррагьы иман, алаишәагьы идыруан, иажәагьы дақәиҭын, ажәа бзиагьы идыруан. Уи еиԥшны уа уаҩ даҟаӡам, сҳәан. Амаршьана ҷкәына дҩагылан, нас сылахь даагәӡит. Шәыԥшәма изыҳәан, шәыԥшәма дшәырҽхәеит. Дсырџьеит, дсырҽхәеит. Сара ицәгьа сҳәоит, аха сҳәеит, са схазоуп изысҳәо. Иуаҩшьа зегь сҳәаӡом, сҳәеит. Иуаҩшьа шәа шәаҟны уа ус уаҩ даҟаӡам, сҳәеит. Ргәы иалымсӡеи? Мамоу, дгылан схагәҭа дагәӡит. Иажәа зегьы абас сцәажәандаз ҳәа акгьы иҳәаӡомызт. Иажәа акы заҵәык акәзаргьы акы иаԥсан. Уи дызԥхьаз зегьы абра ианын. Сара абаҩ иҿыц исаҳаз, нас хәыҷык ашьҭахь схашҭуеит. Ихшыҩ бзиан иҵарын. Уи ишакәзаалакгьы, џьабаак убаргьы, иуҭахызаргьы, ицәымзаргьы, џьабаа здубалаз даԥсазарноуп. Са џьабаа здызбалаз даԥсан. Уи азыҳәан, мамоу, гәала сымаӡам. Ихазыноуп уи. Хҩык ахшара шәымоуп, хҩык аԥҳацәа. Аԥҳацәа. Шәыхшара рааӡараҿын еиҳа анырра ҟазҵодаз? Шәароу? Шәароу? Цәгьа сыбааԥсын. Шәара шәҟазшьа ӷәӷәазма? Иӷәӷәан. Шәыԥшәма иаасҭагьу? Уи реиҳа дтатан уи. Иҟазшьа ӷәӷәан ҳәа сашәҳәеитеи? Иҟазшьа ӷәӷәан, аха аиаша раиҳәон, убри ишәахымԥан, аха ус драцәҳауа, дреиуа, са сакәын ибааԥсыз хәыҷык. Шәызрацәҳауаз? Аи, издыруама, абаҩ, изнысҳәеит абыжь хәыҷқәаны, ҽазын шәааӡара сҭахуп, абри шәхәмаруа, шәдыруа, сҳәан. Ма шьаӡо, рҳәеит, уи еиҭаабҵарц. Ҩ-ҽакала иҟасҵарц сгәы иҭоуп уи азы, сҳәеит. Аа, ушьҭа шәрацәҳаӡомызт. Ҩыгьы сырмылацәажәо, сынкыло џьыбшьо. Шәыԥҳацәа аҭырқәцәа ирыццеит ҩыџьа. Аҭырқәцәа ианрыццоз аҭаацәа ишәҳәеи? Аԥсуа дышәҭахӡамзи, мамзаргьы иалырхыз далырхит шәҳәоу? Уи аԥсуа дырҭахын, нас, утәы здыруа ацәгьа анабзиа, аха уи дара ианырҭахха, ҳаргьы аиеи иаҳҳәеит. Аха са сымҩа абри аԥсуаа дырхаԥыруа рымаҵ иуеит. Ҳҵасқәа пату рықәиҵома? Аиеи, иара лара леиҵкыс иаан рызҿиҭуеит, крырҿеиҵоит, абри дырхаԥыруа рымаҵ иуеит, уи. Ачеиџьык асасдкылара? Аиеи, усоуп. Ҭырқәтәыла инхо аҭырқәцәа, Кавказаа рхылҵшьҭрақәа ишԥарзыҟоу иахьатәи аамҭа азыҳәан? Урҭ рҵасқәа, рқьабзқәа ишԥарзыҟоу? Сара иахьынӡаздыруа ала, пату ақәырҵоит. Пату ақәырҵоит. Аԥсуа ҭыԥҳа ҳәа уа абри зегьы ирдыруеит. Ари абаза агьи ҳәа акәӡам, уи ҿыц ҳаннеи, нас зегьы ачерқьес, черқьез ҳәа акәын ишырҳәоз. Черқьез аҭыԥҳа, черқьез ҭыԥҳа ҳәа ус пату ақәуп. Атәым дгьыл аҿы шәиит, атәым культура шәалиааит, атәым бызшәа. Ишԥашәылшеи, иуадаҩызма абри шәаԥсуара аиқәырхара, шәбызшәа аиқәырхара? Мамоу, ҳара қыҭак аҟны ԥсуан мацара ҳахьыҟаз азы, ҳара ус џьабаак ҳамбаӡеит, аԥсуан мацара ачара, ажра, алеишәа, аиҳабы, аиҵбы, убас мацара қыҭак раан ҳахьдуухаз, ԥсуа ҵасуа абра ҳашааз еиԥш убра ҳамҩасит. Акрызуа иахагылоз аҭырқәцәа ҳалан ус акрызуа. Урҭ зегьы бзиа ҳарбон зегьы, ҳаргьы урҭ пату рықәаҳҵон, ҳаибабон ус, аԥсуаа бзиа рбон. Шәахьцәажәоз ишәҳәеит, арахә хьча даҭырқәазар, ажә хьча даҭырқәазар ҳәа, маҵуҩцәас ишәымазма аҭырқәцәа? Аиеи, акрызуа. Аха уи зегьы ракәымхап, абри ҭауади аамысҭеи рхылҵшьҭрақәа ракәхап амаҵуцәа змаз. Зегьы ирымамзаргьы, измоугьы да, ахьча дызмам уаҩы да, ирацәаны арахә змоу зегьы ахьча дырман. Убри ахьчақәа зегьы ҭырқәоуп. Аҭырқәцәан. Ҭырқәцәоуп. Ажәхьчагьы усоуп, ауасахьчагьы усоуп. Еилкаауп, нас, аԥсуаа еиланхон, убри азыҳәаны дара рҵас, рқьабз, рбызшәа аиқәырхара рылшеит, аха иагьа ус акәзаргьы, атәым культура шәнырыр алшон, иаҳҳәап, ижәгеи аҭырқәцәа рҟынтәи? Аҭырқәцәа аҟны иаҳго акрыфара, акрыжра, ахәы, аԥхьа урҭ иҟарҵогьы, нас уи уа уанынхалакгьы уи, ҳаргьы уи шьҭаҳхит, нас. Урҭ иҟарҵо ахәы, урҭ иҟарҵо аԥхьа, аха ҳара ҳаԥсуа чысгьы каҳмыжьӡеит. Уигьы жәамшла, ҩхәмшла нас аб игәхьааигон, иҟашәҵа иҳәон аԥсуа чыс. Иҟашәҵоз, иарбан чысқәаз? Акәты сызбал, аҟәыдыршьшьы, аӷырҵәы сызбал. Абысҭа шәуазу? Ачаԥа, абысҭа ҳамукәа. Абысҭа са схәыҷқәагьы цәгьа ибзиа ирбоит абысҭа. Аҭырқәцәа шәрыламзи, аҩызцәа шәыман, шәеицынхон. Абри ҳара ҳаԥсыуаауп, ҳара урҭ ҳреиԥшӡам, ҳхымҩаԥгашьа ҽакуп ҳәа убыс шәхәыцны. Аиеи, усоуп, усоуп. Даргьы ираҳҳәоит. Абри ҳара аӡә даар ҳагылоит, нас, ҳамгыло ҳашьцылами, абри даҟаразаргьы. Абас аҭаца зыбҳәогьы, абас дтәан дбыхәаԥшуеит, аҭырқә. Нас ираҳамҳәо. Ҳара аԥсуаа ҽаџьара, ҽакала ҳаҟоуп. Абас ҳаҟоуп, егьыс ҳамҽхәо аҭырқәцәа раангьы. Шәыҽхәома, убри акәын еилыскаарц исҭахыз. Аиеи, аиеи, ҳамҽхәо, зегьы ирасҳәоит сара. Ҳара аԥсуаа абас ҳаҟоуп, абас ҳаҟоуп, ацәгьа аҟны, абзиа аҟны абас ҳаидгылоуп. Дхәыҷызаргьы длеир ҳагылоит, аҭыԥ иаҳҭоит. Еиҳабык даҟамзаргьы, уа са санхәыҷыз, сазшьцылаз, еиҳабы ҭыԥк ныжьны итәоит. Абра иҭацәызаргьы, са сеисны стәаӡом, са исеиҳау аӡә даар ҳәа абра аиҳара аҭыԥ нзыжьуеит. Ус акәын ҳара ишаҳдырҵаз. Ижәа абра аҭаца дтәоуп, аԥҳәыс аӡәы дуӡӡа абра дааиуеит, абра дтәоуп, духәаԥшуеит. Маршьан абрантә инеиз изегьы ас ақыҭақәа дыргылеит, ақыҭақәа рымоуп. Ирҵаку ала иахьнеиз, ани иқыҭа, ани иқыҭа, ани иқыҭа ахьырҳәо ҩҭырхәахеит, идынахеит, еимлысит, нас уи ианнеи нахыс са сдухаанӡа, сахьӡаанӡа заҟа шықәса ҵуазеи? Уи са исаҳаз ала, ахьӡ амоуп, аха дара аҟаӡам ҩажәа. Ахьӡқәа ауп, аха акалакахь иаҟоуп. Аԥсуаа аибашьра азы еидгылон, еибашьуан, аибашьра бзиа ҳамбо. Аха уи нахыс абас, уара-сара ус акәын ишааз ҳәоуп. Досу иара ихы, иара ишиҭаху ус ала даҟан. Нас ус узҳәынҭқархома, ус уара ухала ишуҭаху? Уеидкылазароуми? Уҳәынҭқархарц, ухы еизакызароуп, иҟауҵо еизакызароуп. Макәымзар, абас уеимыбӷьыжәаа умцо. Иаҳԥырхагои, нас, убри ҳара, ахеидкылара азыҳәан? Аидгылара. Аидгылара. Абас имырҳазар, ухәыҷы иҿабҵогьы хәарҭам, бара ибфогьы хәарҭам. Қьалак быҵатәаз, амгьал мацараф, бара ибтәны, быԥхӡы каҭәаны. Убри убас ҳаҟалар, ҳаиашаны, ҳабзианы, ҳаидгылар, абҩа ара аурыс иаҟаны шәа шәынхеит. Ҳара аҭырқәа иаҟаны ҳацан, ҳакрыфара, ҳакрыжра, убри аҭырқәа изакәан шьоукы шьҭаҳхит. Ҳалаишәа, ҳақьабза, изакәызаалакгьы абра иаҟаз шьоукы каҳажьзаргьы ҟалап. Сара ақыҭа сааӡан ус исҵеит, аха абҩа исзымдырқәо мчхәа. Абрагьы аурыс импыҵахеит, агәырџьы ҳәа аӡә дааит, арманы ҳәа аӡә дааит, нас акрыфара, акрыжра, алаишәа, баргьы ак шьҭыԥхит. Нас 100-100 шықәса ҽаџьара уаҟан ак шьҭымхӡакәаны, бара бшцаз еиԥш бынхараны ԥсыхәа амаӡам, абра инхазгьы дшынбыжьыз еиԥш дынхараны ԥсыхәа амаӡам. Хымԥада. Ус уазхәыцроуп, абра инсыжьыз, инужьыз уаб иашьа иԥа иоуп, иԥҳа лоуп. Убра ицаз уара уаб иахьшьа иԥҳа лоуп, иԥа иоуп, уара уашьа иоуп, изакәызаалакгьы. Убас ҳаибабарноуп. Ҳара ҳаҭырқәаны, шәара шәаԥсуаны ҳәа егьаҟаӡам, ҳазегьы абрантә еиласыз ҳауаажәлар, сгәыла, сызла, сҭынха, саб иҭынха, сан лҭынха, дзакәызаалакгьы ҳара ҳауп. Убра иахьыҟоугьы, абра иаҟоугьы ааидгыланы ҳара, ани, ари, егьи акәымкәа, ҳара ҳааидгыларны, ҳаицныҟәарны, уара сара ҳакәымкәа, усҟан иахагылоугьы амҩа бзиа дықәны, ииашаны, абри са сыуаажәлара иадысҵарыз ишԥазҳари, сышԥаҳәынҭқарри, ус ҳаицныҟәар, убасҟан аҭаацәара аҟны, аилыҵра анаҟала, акы узеиԥшхаӡом аҭаацәара аҟны. Уеиқәымшәар, убригьы убас, аҳәынҭқаррагьы усоуп, аиқәшәара аҭахуп. Нас ишԥажәбо, абра Аԥсны шәахьааз аԥсуаа иҳагу иҳабзоу? Сара избо зегьы сгәы рзыбылуеит, зегьы пату ҳақәырҵеит, зегьы гәыла ҳара раԥхьа ҳанааи, абри схәыҷы абра дзаҟоу, дзаҟоузеи, убри сгәы ихааӡа иҳақәырҵаз апату, рыԥхара, сара сымцаӡазшәа, абра саҟоушәа, сгәыла сызла исзымдырӡо зегьы, агәабжьара избаз, абра шәишәтәуп, шәааи, абааԥсы, ҳәа ҳгәыдызкылаз аҳәса, макьана убри агәала саҟоуп, ус сгәыӷуеит. Сара адынамыс хырц џьа сцарц акәын, ари Шьабнам лҳәоит, аԥсшәа здыруа аӡәы дызҿысҭып, уи бигаат, аԥсшәала шәеицәажәа, бзиоуп, сҳәан, сигеит. Сус збан, сиҷаԥшьеит. Сааиган санақәҵуаз, аныхәтәы исҭарц, аныхтәы, нас. Аԥара. Мамоу, иҳәеит. Ус иҟалома, ари уара уусуп, са сугеит, саагоит. Мамоу, мамоу, сара мамоу, иара мамоу, сара ҩ-версҭа саԥхьеит, иҳәеит. Абри сгәы сагеит, иҳәеит. Ауаҩ дҵәыуеит, дысхашҭӡом, абри дызбар сҭахуп. Амни ахьсымихуаз дҵәыуеит. Саргьы изымуӡеит. Сиааит нас. Уи каҳуак акәзар, чаик акәзар, егьаурым, аха уи. Пату шәықәиҵарц иӡбеит, нас, уи ԥсуароуп. Ҵабыргны исҳәоит, абри дҵәыуеит. Макьанагьы сгәы абас иҭоуп убри. Ус анакәха, нас Аԥсны шәанааи ара гәыблыла шәрыдыркылеит? Аиеи, аиеи, даара абри ҳхамышҭуа. Ҭырқәтәыла инхо. Уи, макьанагь уи аԥхара сырӡыр сҭахӡам. Аха хәыҷык шәгәы шәзырхьқәагьы ыҟазар ҟалап. Уи дара бзиахааит ҳәа са сзыҳәа егьамаӡам. Нас зегьы еиԥшхаӡом, уи акы агхап, акы абзахап, ҳаҟны бааԥсы, зегьы зехьынџьара иаҟоу акоуп, уи егьамаӡам. Бзиазар сҭахуп, абҩа сахьылаиуа, раԥхьа сахьааи, абҩа иацлаз даара гәахәас иҟасҵеит, абзиарахь дцошәа избоит, гәахәас иҟасҵоит, иаҳҭаху убриоуп, ҳара убра иаҟоугьы ҳазымааргьы, ҳазымцаргьы, акы адаҳамҵаргьы, бзиахара ҳҭахуп. Абра абзиахар, иҳәынҭқар дуны иҟалар, иазҳар, акырурҭақәа ҟалар, дара бзиахар, убриоума иаҳҭаху, уаҳа арантә кыр ҳҭахума, мамоу? Сема, еилыскаарц исҭахыз, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа еиҳаракгьы аҿар абри Аԥснытәиқәа рзыҳәан ирымоу агәаанагара. Еибамбацзаргьы, еибабахьазаргьы, ргәы шԥаҟоу Аԥсны азыҳәан? Агәыблыра изегьы ирымоуп. Аха алшарагьы аҭахуп, изҭахны изымаауагьы дыҟоуп. Аха изылшаны имаауагьы дыҟазаргьы ҟалап, нас уи агәыблыра, уи уанхәыҷу иуаҳаз ала, иубаз ала хәыҷык уи иудлоит. Уи здымгьы дыҟазаргьы ҟалап, аха Аԥсны ануҳәалакгьы, изегьы ргәы ара иадноуп, са ишыздыруа, избо, сызацәажәо изегьы. Ус аара зҭаху абрахь ижәдыруоу хаҭала шәара, абра саан сынхандаз ҳәа агәаҳәара змоу? Мыцхәы. Аха уи уааи иус ирыбганы ара дааны, умшәо, хәыҷык ара иаԥсыргар, уааи сылымшар, сызымцар, сызымаар. Ҳара ҳдырраҭара аԥсуа ҳәсақәа ирызкуп. Дышԥажәбо шәара аԥсуа ԥҳәыс иахьатәи аамҭа азыҳәан? Аԥсуа ԥҳәыс дымчуп. Дахьцалак. Ахаҵа иаҵкысгьы дымчуп. Иашахару? Сара усоуп ишызбо. Уа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа ҳәсақәеи аратәиқәеи аиԥшымзаара рымоума? Еиԥшуп, еиԥшуп изегь. Рҟазшьаҿы. Рҟазшьагьы еиԥшуп, рџьабаагьы еиԥшуп. Аԥҳәыс лоуп аҩны зыркәруа. Аҭаацәара. Ара сахьаазгьы избаз, аҳәса даара имчуп, крыруеит, крырҳәоит, ирымоу хәыҷала измоугьы, измамгьы изегьы ршьапы ихгылоуп иӷәӷәаны. Сара санааи раԥхьа сҵәуо, сҵәуо сеимдеит, аҩыгьы ус ҟалоит, аха еиқәыскуеит. Гени, иҳәеит, мамоу, иҳәеит, бҵәыуаӡом, бӷәӷәаны абас бгылоит, иҳәеит, ҳа, усоуп. Гена Аламиа. Уи сгәы иаахәеит сара, ушыҟазаалакгьы уӷәӷәаны угыл, аԥсуа ԥҳәыс, аԥсуа хаҵа, усоуп ишиҳәаз. Аԥсны абасҟак нас шәгәыбылра адуп, шәара ишәҳәеит, избаанӡагьы, аӡбахә убасҟак сзеиҭарҳәахьан, даара бзиа избон сыԥсадгьыл ҳәа. Аԥсны аӷа дақәлеит, аибашьра ҟалеит ҳәа аншәаҳа. Убри шәцәаныррақәа ртәы Хәыҷи дуи изегьы, изылшогьы излымшогьы, адернеққәа ами ани аԥсуаа реизарҭақәа, изегьы иҟаҳҵо абра идырбра ҳаизеит, аҳәсагьы, хаҵагьы, хәыҷгьы, дугьы, изылшогьы излымшогьы, аха ҳалагьы, ҳахыгьы, ҳаԥсыгьы иҟалаз шиҟалаз, абрахь згәы иалымсыз, уи згәы иаламу уаҩ даҟаны сыздырам сара. Алшара змоуз дааит, излымшоз уа дтәан дныҳәеит. Ус ала иаҳхаҳгеит даара. Есымша убри адернеққәа раан еизаны иҟаҳҵарыз, иныҳҵарыз, ишԥаҟаҳҵари, убас акәын ишыҟаз. Уантәи ихатә гәаԥхарала иаан иеибашьыз аԥсуа ҷкәынцәа ыҟоуп, убырҭ уантәи абрахь иааит ҳәа аншәаҳа, ишԥашәыдышәкылеи? Ибзиами? Аҳәса хәыҷқәагьы ааит ҳәа ҳаҳаит, Аҳәса хәыҷқәагьы ыҟан. Ихаҵами урҭгьы, нас, даара гәахәас иҟаҳҵеит. Анацәа рԥацәа ирмеигӡаӡеит. Аԥацәа, ани Баҳадыр, ҳара Абаӷба Баҳадыргьы дҭынхами, уи иандугьы Маршьанԥҳа, иара дҭынхоуп, дыгәцәуп. Уи ианду абри Аԥсны маӡа лакәҵас иаҳәо длааӡеит. Ианду. Аԥсуа хьӡқәа идыруан уи, аԥсуаҵәҟьа хьӡқәа. Амни, абри, уи. Ус длааӡеит. Нас абри ианааи ҳа дынкылома? Уи ара сынхап, ҟасҵап, агьы сыԥсып ҳәа дааит уи. Ихгьы ақәиҵеит иԥсадгьыл. Убас ауп. Нас дыхәны днеин, дышьҭалт, дгылеит, иҵегь дыбзиахаанӡа дықәлан дааит. Уи аԥсра, абрааз аԥсра ихы иҭеикын дааит. Аиааира маҷк шагыз дҭахеит, иахьынӡасгәалашәо ала. Даара даамысҭашәан. Аиеи, иара хәыҷы бзиан, дмашьцан, аха убас ианду, убас Аԥсны длааӡеит, уи Аԥсны, Аԥсны лакәҵас иаҳәо. Ааӡара акраҵанакуеит, ахшара дшыуааӡо еиԥш ауп дшыҟало. Аиеи, агәыбылра. Уажә шәара шәмаҭацәа шәырхылаԥшуеит, ишәааӡоит. Аха урҭ рыбжа ԥсуоуп, рыбжа ҭырқәоуп. Ишԥашәааӡо, аԥсуа ҵасқәа дшәырҵома? Сырҵарц, аха досу илоу, нас, абри сара хышықәса, ҩышықәса рхыҵуан, са стәоуп хыхь еизымго, сырԥымло. Абни ахәыҷӡа ашәаанӡа деизгоит, иҵаат ҳәа. Хышықәса еиԥш, ҩышықәса иан лахь дхалоит, нас, дауп-ижьҭыр дцоит. Мамоу, сгылоит, деизгоит, ашә ҭасыр сиԥылоит, иҵаат ҳәа. Занааҭ шәымазма ус, нас, аҩны ада, иаҳҳәап, аус жәуазма, аусс ижәуаз? Сара ари хаҵа ицо ачеиз ҳәа акы ҳамҵо, ҳара уа аҭырқәа иаан ара иҟоума сыздырам, абра иқәдыршәо, лиарҭа иқәдыршәо, идыну убарҭ анапы ус ақәҵара, аӡахра убарҭқәа. Ижәдыруеит ус. Абыржә сызҵаара иҟалап иашамзаргьы, иашаны иқәсмыргыларгьы, аха ишәысҭар сҭахуп. Шәара шәынхоит Ҭырқәтәыла, уигь шәыԥсадгьылоуп. Аԥсныгьы шәыԥсадгьылоуп. Шәгәы иаҳа иабаҟоу, аиаша ҳҳәар? Аиаша бҳәар, досу дахьиз, ани ҳара лакәҵас ара ҳгәы азыбылуеит, аха са сахьизгьы сыҩнгьы цәгьа бзиа избоит. Хымԥада. Уи сара ԥхыӡлагьы избоит, ани сахьдухаз аҩны. Уи хазы, ари хазы, аригьы аҭыԥ акы иааннакланы ԥсыхәа амаӡам. Аҵла, аха ажәҩан иҵасыргьы ашьапы ахьыҵоу адгьыл, адгьыл, ҳаԥсадгьыл, ари аҭырқәцәа Анауаҭан рҳәоит, анадгьыл ҳәа иашьҭоуп. Уи хазы аҩбагьы уи еилысхраны ԥсыхәа амаӡам, сахьиз, сахьҭухызгьы, са сахьҭухыз сыҩнгьы бзиа избоит. Хымԥада. Шәара шәыԥсҭазаара беиоуп уҳәар ауеит, абзиарагьы ыҟан, ацәгьарагьы ыҟазар акәхарын, хымԥада, нас шәҭаацәа шәыԥхеит, шәыԥшәма дшәыԥхеит, агәырҩагьы ыҟан, хымԥада, анасыԥгьы ыҟан. Аха уажәы абас шәышьҭахьҟа шәнахьаԥшыр, шәызнысыз амҩа шәахәаԥшыр, шәара насыԥ змоу ԥҳәысны шәхы шәыԥхьаӡома? Исыԥхьаӡоит. Сара саб ила, сан лыла сгәымчуп. Ус сызлалаз аҭаацәагьы сара амазарала сахәаԥшӡом. Ауаҩшьала. Уи алагьы уаҳәха санԥшлакгьы мамоу зысҳәогьы ыҟаӡам. Иага бымазаргьы, акы баԥсамзар, уи иазыбуеи? Ауаҩшьа ахьаҟам уи акыра иазыбуеи? Уи егьа иаԥсаӡам. Аха уи иашьҭоугьы даҟоуп нас, уи. Сара ауаҩшьа. Исымҳәои, аԥхьан ишсҳәаз еиԥш, акы амамзар, чақьуазаргьы, аџьабаа ббозаргьы, издыббалаз даԥсазар. Иаԥсам аӡәы иага имазаргьы, уи мамоу. Уи иԥеит, ибжьит, иԥшәыбҵеит, иԥхабҵеит, аха пату ақәӡам са сзы. Ҳаҭыр ду зқәу Сема, иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы. Са сзегьы иҭабуп. Сара исымгәыҩуаз акы бара мчыла исбырҟаҵеит. Лассы-лассы шәаала Аԥсныҟа, ара шәбара еснагь ҳаигәырӷьоит. Саргьы исҭахыми, сара сҿыц санааи, саныбжьала, сара ара сынхоит сҳәеит, са схынҳәӡом сҳәеит. Смоҭақәа ҳа иаҟаҳҵозеи, нанду, рҳәеит, ҳара иаҟаҳҵозеи рҳәан, шәҭаху ҟашәҵа шәара. Аха иузыгәаӷьума, нас урҭгьы срыгми? Ааи, хымԥада. Мышқәак рыла Ҭырқәтәылаҟа шәхынҳәуеит, амҩа бзиа шәзеиӷьаҳшьоит, шәаннеилак зегьы-зегьы, аԥсуаа зегьы асалам дуӡӡа, ҳарҿиаратә гәыԥ зегьы ахьӡала. Саргьы абри сыуаажәлар, иахьаҟазаалакгьы исзыӡырҩуа изегьы гәыла игәыдскылоит, изегьы бзиа избоит, срықәгәыӷуеит, изегьы ибзиахоит, ус ала сгәыӷуеит. Сҿазар хәыҷык, сымаҩыкәан саҟазар, лшарак сымазар, абри иахьаҵәҟьа абра сааны сынхоноуп, убас ауп ишысҭаху. Аидгылара, гәыбӷан ҳаибамҭаӡакәак. Гәыла. Абри бара егьа быбзиахаргьы са сгәы иаахәо, са сыбзианы сыббар, бара бгәы иаахәо, ҳаидгыланы ауаажәлар зегь. Аҭынха агәыҵхы ҳәа исҳәаӡом, изегьы бзиахарц сҭахуп. Гәыла ҳаидгыларц сҭахуп. Уара, сара ҳәа акәымкәа. Са сыуаҩык иҳәон. Ажәа ау, акәандра ҳаракы иаҩызоуп, аԥҳәыс илнаалоуп. Уҳәан-сҳәан, акәандра ҳаракы иаҩызоуп, аԥҳәыс илнаалоит, ахаҵа инаалаӡом ҳәа. Уара, сара акәымкәа, ҳара, ҳара, ҳара аидгылара. Уи гәыла исҭаху, ибзиахарахь исҭаху азоуп изысҳәо, уи ахшыҩ рысҭауан акәӡам изысҳәо. Анцәа иҳәаат, иҭабуп даараӡа еиҭахгьы. Шәажәа ҟәыӷақәа, сгәы иаанагоит, иҳахәаԥшуагьы еилыркаап, ираҳап, патугьы ақәырҵап ҳәа. Адырраҭара «Насыԥ шкәакәа» дсасны даҭан Ҭырқәтәыла ииз иааӡаз, аха заԥсуара змырӡыз аԥҳәыс ҟәыӷа Сема Кәаӡԥҳа Маршьан. Абзиараз, еснагь шәҳахәаԥшла.